Ningje thok thok. Court along ama. Photo chethai nang ko photo nang thai pon-et dile. Pitang klem ni de. Baba chini de dada. Ta non. Thik. Uthe neli ta isi abang lalo. Court along abang ibo aron ateng pen neli ta. Inut lawyer mesen si chesik kai, kaiketa chesik nai si do neli ta. Autonomous কাউন্সিললৈকে আহিবলৈ তেওঁলোকৰ ক্ষমতাই নাথাকিব। আৰু এৰিয়াও তেওঁলোকৰ নহয়, আমাৰ এৰিয়া নহয়। সেইকাৰণে আমি এইটো এৱেৰনেছ কেম্পেইন কৰিছোঁ মানুহবিলাকক এইটো বুজাবলৈ। আমাৰ CEM, EM, MP, MLA সকলে এইটো নুবুজে। সেইকাৰণে আমি তেওঁলোককো বুজাবলৈ থাকে এই এৱেৰনেছ কেম্পেইন কৰিছোঁ। আৰু এটাতো ডিফু town committee, municipal board, Bokajan, Hamren, Bokolia, Howraghat, Dokmoka, এইবোৰ টাউন কমিটি ইলেকশ্যনো নাপাতে। নাপাতে। এতিয়া 1 বছৰ, 3 বছৰ, 2 বছৰহে হৈছে এতিয়া। ইলেকশ্যনো নাপাতে। তেওঁলোকে ভয় কৰিছে বোলে ইলেকশ্যন পাতিলে চব APHLC জিকিব। সেইকাৰণে তেওঁলোকে ভয়তে তেওঁলোকে ইলেকশ্যন নাপাতে। কিন্তু এনেকুৱা কৰিলে আমাৰ চিটিজেন মানুহবিলাকক, আমাৰ পাব্লিকসকলৰ পলিটিকেল ৰাইটছটো, ডেমক্ৰেটিক ৰাইটছটো তেওঁলোকক এক্সাৰচাইজ কৰিবলৈ নিদিয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি এইটো বুজাই দিছোঁ মানুহবিলাকক আৰু কাউন্সিলসকলক, MP সকলক, MP আৰু MLA, CEM, EM, MAC সকলক বুজাই দিছোঁ। তেওঁলোকে নাজানে, সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকক জনাবলৈকে এই এৱেৰনেছ কেম্পেইনটো কৰিছোঁ। 1 বছৰকৈ বেছি হৈছে, এতিয়ালৈকে MAC মৰাৰ পাছত, মৰি যোৱাৰ পাছত ইলেকশ্যন পতা নাই। 1951 ৰুল মতে, ছেকশ্যন 16, ছাব ৰুল 3 মতে, 1, 2, 3 মতে, গভৰ্ণৰে চিটটো ভেকেণ্ট বুলি নটিফিকেশ্যন দিব লাগে। এতিয়ালৈকে গভৰ্ণৰে দিয়া নাই। আৰু তাত বাই ইলেকশ্যন পাতিব লাগে হাওৰাঘাটত। সেইটো হাওৰাঘাটত বাই ইলেকশ্যনো নাপাতে। BJPয়ে ভয় কৰিছে হাওৰাঘাটতো আমাৰ APHLC জিকিব বুলি। সেইকাৰণে আমি এই এৱেৰনেছ কেম্পেইন কৰিছোঁ আৰু ডিমাণ্ড কৰিছোঁ যে এই ইলেকশ্যনটো সোনকালে পাতিব লাগে, টাউন কমিটিবোৰো ইলেকশ্যন পাতিব লাগে আৰু হাওৰাঘাট MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত বাই ইলেকশ্যনটো সোনকালে পাতিব লাগে। এইটোহে কথা। নহয়, এজন দুজন হ'ব পাৰে। আৰু এইটো যে ডুৱেলিং হাউচ, সৰু ঘৰ, এইবিলাক চেংচন পাবলৈ কাৰণে এইটো কৰিছে। আৰু তেওঁলোকৰ পেণ্ডিং বিল আছে, সেইকাৰণে তেওঁলোকে কৰিছে। ভোটটো তেওঁলোকক নিদিয়ে, BJPক নিদিয়ে, এইটো জানা কথা। সেইটোৱে কথা। আৰু এইটো মিটিংটো পাতিব মানা কৰিছে গভৰ্ণমেণ্টে, স্পেচিয়েলি কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত নহয়। সেইটো এতিয়া ভাবিবলগীয়া কথা। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংটো ইণ্ডিয়া ভিতৰত নাই নেকি, এনেকুৱা সুধিবলগীয়া হৈছে। কাৰণ তেওঁলোকেতো ফ্ৰীলি মিটিং পাতিবলৈ দিছে, ইয়াত পাতিব নিদিয়ে। কিন্তু ইয়াত BJP সকলে মিটিং পাতি থাকে, সেইকাৰণে আমিও পাতিছোঁ। কাৰণ আমাৰ এতিয়া যুদ্ধও নাই এতিয়া, সেইকাৰণে আমি মিটিং পাতিছোঁ। Central Committee along aman kangtuinei, itum aman kedo Sir J I Kathar, IAS Reader Officer, lapen ke pini aman kedo itum Sir VP, Sir Rajesh Tisso akehai, lapen danglok pini Central Team inut pen inut neli pupedetpo, lapen LAC along President, Secretary, lapen ke CC along President, Secretary pen danglok Women Wings kedo-an, kadokave atum aphan pini ladak nangkachetongdun, khei aphan kachinghon, lapen karjap thip asongjapi, songjapo, ne kachinghon te phurun po phurun kadokave atum aphan an sitame neli lamthe sita jengko aphrangsi nanglitum aphan kachetong akardom nangpi pachethang lo kardom. Lasi latum ke Chohang Thurong APHLC party along kevang lo tangte ilitum ke state kepija ajong jong aphan le ilitum labangso party along ilitum kevang kali. Non kedamtang APHLC party along kevang pensi itum tangka longji aphan itum kevang kali. Karbi Anglong chari bom pute. Karbi Anglong alongle abang ke virkok. Labangso party along itum kevang un ahut theklonglo. Solar project pen chenglok. Ilitum tangka aphan le itum kapathek kali. Khei aphan si kepathek ko ajoine si ilitum kengkam nangkachejor lo. Kebor-i nangtum theklonglo. Sitame lasi la nelitum abangke kham khe dolo, la nelitum abangke constituency along sitame longle abangke ajahak atum aphi kachiroi atum nelitum theklong. Inchi inchi ta nelitum ke longle pakon longle, Karbi Anglong longle abangke. Tangka kave ajoine. APHLC pen abangke nelitum an kecholongle ajoine. Lang kave ajoine, tovar kave ajoine, pusi halabangso mass joining arni kave along itum ningje ponlo. La lasi jitu CM interaction pini arni ilitum kachinidam nangji akenang program kori bom he. Ilitum aphan lata keche aso atum ta ale kedo. La Karbi atum thang ale long. Itum lapuan si ador kavelo ma? Te pima latum pekok epak ajoine pen, blouse epak ajoine pen, interaction program along kehang de hedi. Sang ili ajoine pen, poisa tharo ajoine pen si itum BJP along itum nangkok. Lason si ba itum meeting kehang pon pon lo. Komat lo itum aphan. Lasi kisuman mai ke pekok epak pen sitame nangbai un-edetlo, lapen blouse epak pen sitame ilitum aphan nangbai un-edetlo. Lapen ke ahokpet ilitum kachinidam dolang. Scheme lahai komat lo ilitum aphan nangkapaduk la ilitum chechinine ajoine lo. Lasi latum meeting pachetong dundun. Lasi KAAC rat atum kedun dun. Along kachari atum. BJP meeting abangke. Pini Congress party ko lapu non BJP asorkar nangkachari atum ahut sitame ilitum inglong akhei atum aphan nangkelangle. Rat nang chini pamelo. Non ta next election ke latum abangke vote pipe se. Methang atum pen lo. Methang atum pen lo. Charjap un nangji. Pindak sita non methang si itum methang helo chikim long nangji. Lapen methang si itum pekok chenam long nangji. Methang si blouse itum chenam long nangji. Non la MLA election ta, MLA election ta la. Nanglitum pini arni APHLC aphan si pahai vek ko. Lapen kedopik, nanglitum aphan nangketheklong lapen itum ning arongpik an. Lasi ning arongpik non Karbi arat aphan itum choroji. Pen aphrang ta nangrap pulo Karbi arat atum. Non ta nangpahai vek ko pu ya lo. Karbi arat pen. Khei aphan kachinghon. Khei aphan kamatha. Emethang adet along reveal det na pu labangso kamatha. La BJP along, BJP amonit ako kejon nangji la bujo. BJP amonit ako BJP along jon dun. Mane bare bare dun. Oh, lasi kisuman nang pulo. Neke bahut charvak lo pusi. Kisuman nang neke. Lasi la, lason abang false lagi abangke. Monit rat aphan pamanghu dun. Pamanghu dun, manghu dun nang ne rat ke. Lasi la BJP mass joining abangke lake. Lason monit atum abang di. Ini paklang chot. Paklang chot. Mane tangka, mane pen tangka, mane pen hem rit alam, mane pen scheme alam lason pensi alangtum kether kebai lason son do. Lason pina lapu jo. Lasi latum a-mass joining abangke di, rally kali, latum ke rat aphan pamanghu aphan chot. Si rat manghu nangne lapu.